Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Вӗсен хисепӗ паян 586 ҫитрӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ тата 47 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Сывалнисен йышӗ пысӑкланни савӑнтарать. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вирусран вилнисен хисепӗ пинрен каҫрӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ – Чӑваш Енрен. Кӑшӑллӑ чирпе кӗрешнӗ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Инфекци ересрен шурӑ халатлисем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ-ха. Ҫапах вӗсемпе чылай вӑхӑт ҫӳрени чӑрмавлӑ та. Ҫак енпе республикӑри сыватмӑш ӗҫченӗсене Кванториум ача-пӑча технопаркӗ пулӑшма шухӑшланӑ. Тухтӑрсем кашни кунах хӑйсен ӗҫ кунне маска тӑхӑннинчен пуҫлаҫҫӗ. Ҫӑварпа сӑмсана хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ инфекци, вирус ересрен сыхланма пулӑшать. Анчах унпа чылай вӑхӑт ҫӳресен маскӑна тытса тӑракан резинка хӑлхана ыраттарма, чӑрмав кӳме пултарать. Медицина ӗҫченӗсем ҫакна хӑнӑхса ҫитнӗ те пулӗ. Ҫынсене сыватас ӗҫре меллӗ те чӑрмавсӑр пултӑр тесе Шупашкарти Кванториум технопаркри вӗренекенсемпе педагогсем Канадӑри шкул ачин тӗслӗхне ӑша хывса ятарлӑ хатӗр, адаптер ӑсталама шутланӑ. Ҫак ӗҫре ачасем вӗренекенсене дистанци мелӗпе пулӑшаҫҫӗ. Малтанах пуҫласа эпир ҫакӑн пек модель шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл сакӑр крючокран тӑрать. Значит, пысӑк пуҫлӑ ҫынсем ҫак айккинчи крючоксемпе маскӑна ҫаклатаҫҫӗ. И вара кунӗпе ӑна тӑхӑнса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кайран кӑштах шутланӑ хыҫҫӑн эпир урӑхрах модель шутласа кӑларас терӗмӗр. Вӑл ҫакӑн пек курӑнать. Кунта крючокӗсем ҫавракарах и крючоксем ҫумӗнче пӗчӗкрех пассем пур. Ҫак пассенче маскӑн резинкисем лайӑхрах тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫӗн малтанхи тапхӑрӗ адаптерӑн тӗслӗхне шутласа кӑларасси, сарлакӑшне, тӑрӑшшине, хулӑнӑшне палӑртнӑ хыҫҫӑн йӑлтах программӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫак виҫесем тӑрӑх виҫӗ виҫеллӗ принтер 20-30 минутра адаптер пичетлесе кӑларать. Вӑл сывлӑха сиен кӳмест. Ӑна куккурус крахмалӗнчен тӑвакан пластикрен ӑсталаҫҫӗ. Ку кӑна та мар-ха. Кванториум технопаркра вӗренекенсем шурӑ халатлисем валли пластмассран хӳтӗлев маскисем те тӑваҫҫӗ. Ҫак хатӗр анализ илнӗ чухне чирлисемпе ҫывӑхра калаҫнӑ вӑхӑтра вирус ересрен сыхланма май парать. Вӑл меллӗ те тӑкаксӑр. Инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑрса тасатнӑ хыҫҫӑн унпа темиҫе хутчен те усӑ курма юрать. Ҫамрӑк инженерсен ӗҫне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи сыватмӑшсем те ырласа йышӑннӑ. Хальлӗхе «Кванториум» технопарк 170 медицина ӗҫченне хушма пулӑшу хатӗрӗсемпе тивӗҫтерсе ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлне тимлекен канашсен ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вӑхӑта тӑсса ямасӑр палӑртни пурнӑҫа кӗртесси. Чӑваш Енре кӑҫал наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 51 программа пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 16 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр регионти наци проектне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи рынок условийӗсенче ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Пӗлтӗр ҫурт-йӗр лаптӑкне ӳстерес енӗпе палӑртнине пурнӑҫа кӗртеймен. Кӑҫал та йывӑрлӑхсем пур. Паллах, кунта коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ сӑлтавсем те ура хураҫҫӗ. АПК аталанӑвӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн фермерсене пулӑшма Чӑваш Ене 60 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Асӑннӑ программа пулӑшнипе ял хуҫалӑх отраслӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе аталанма тытӑнни куҫкӗрет. Ҫӑмӑллатнӑ кредит выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерме, техника туянма, фермӑсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме май парать. «Агростартап» программӑна хутшӑнса та грант илме май пур. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен документсене йышӑнаҫҫӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем дистанци мелӗпе паллӑ пулаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланинчен Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та куншӑн яваплисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Вӑрӑ вӑрлать, ҫурчӗ юлать. Вут-ҫулӑм тухать, нимӗн те юлмасть теҫҫӗ халӑхра. Ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен професси уявӗ. Ку аппарат пушара ҫитсен ҫил хӑвӑртлӑхне виҫмелли аппарат. Лестницӑпа пирӗн 10 метр хӑвӑртлӑхран ҫил вӑйлӑрах пулсан только растяжкӑсемпе кӑна ӗҫлеме юрать. Андрей Порфирьев пушар тытӑмӗнче 16 ҫул ӗҫлет. Унӑн аслашшӗ лашапа шыв турттарнӑ, куккӑшӗ те вут-ҫулӑмпа кӗрешекен пулнӑ. Вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫак ҫула суйласа илтӗм, пӗлтерет Андрей. Виҫҫӗшӗн ӗҫ стажӗ ҫур ӗмӗртен те иртет-мӗн. Андрей водительте вӑй хурать. Шупашкарта пушар хуралӗн вут-ҫулӑма сӳнтерме чи вӑраххи те 10 минутра ҫитмелле. Ку самантра кашни ҫеккунчӗ хаклӑ. Хӑш-пӗр пушарсем халӗ те куҫ умӗнчех. Самый пысӑкки, наверное, МТВ-центр. Унта эп шыв параканни пулнӑ, водитель. Ҫӳле ҫынсем хӑпартнӑ. Ҫулӑм час чарӑнайман, шыв сахалтарахчӗ. Ҫавӑнпа вӑйлӑ нумай вӑхӑт хушши сӳнтернӗ. Кашни пушар тӗрлӗрен паллах, пурне те пӗр евӗр сӳнтерме май ҫук. Сӑмахран, ялсенче шыв ҫукки, ҫын сахалли пысӑк чӑрмав кӳрет. Хуласенче ку енчен ҫӑмӑлтарах пулин те урӑх йывӑрлӑхсем ура хураҫҫӗ. Производственный объектсенче тата йывӑртарах ӗнтӗ. Унта сложный планировкӑсем, пысӑк площадьсем и темле тӗрлӗрен производство та пур. Хӑш-пӗр вӗсенче опасный веществосем пур. Унта хӑйсен меслечӗсем пур сӳнтермеллисем. Пушар сӳнтермелли техника та хатӗрсемпе ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Вӗсене вут-ҫулӑмпа кӑна кӗрешме мар, ҫӑлав ӗҫӗсенче те тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 2019 ҫулта кунта ҫӗнӗ техника туяннӑ. Вӑл ҫӗршывӗпе те 5 ҫеҫ. Унта йӑтса куҫармалли тата туртмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку тимӗр утра ятарлӑ минтер те пур. Ҫуртсем ишӗлсе ансан ҫак минтере сывлӑш тултарса ҫынсене вӑхӑтра ҫӑлма пулать. Хӑйсен професси уявӗнче пушар сӳнтерекенсем вут-кӑварпа асӑрхануллӑрах пулма, килте лармалли тапхӑра пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Хальлӗхе ҫӗнӗ хыпарсем ҫаксем пулчӗҫ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Килтех пулӑр, чипер тӑрӑр.